Ori aha TV Wesitoreire Buhooro, nakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Ahindugire kandi eizooba nk'eri ninteekateeka ngu waayetebeekaniise byona waabirabiremu waatebeekaine kureeba puroguraamu Reeba Ahindugire. Ndi Betty Komujuni, nakushemererwa munonga kandi esabiiti eyahweire tukaba tugiire omu mwanya ogurikwetwa omu Kataagu omuri Ibare omuri Igara disiturikiti ya Bushenyi omu ka y'omushomesa mukuru Master Abantu boona nibamumanya nka Masita, naayetwa Omwami James Bworoba. Orugyendo rwawe rwaba ruri very interesting. Kwonka hariho ahu waaba waatugambira oku waizire kumanya shwenkuru. Oku naizire kumanya shwenkuru. Wenyini hati atari ishento wa nyoko? Aa, shwenkuru owangye we nkaba niimumanya. Omu mwaka ogwa 87 naheza ekya mushanju, nyokorome akantwarayo ngu nze kureeba obuzaare bwa maawe. Shwenkuru naamureeba, banyokorome naabareeba, ba maawe nto Shwenkuru yaarugaho naabareeba. yaakwakiira nainga akagumizamu aine ekiniga? Eky'omunda tindakireebe kwonka nabwo nkaba naabaire omushaho mukuru, mbwenu omunda mbwenu tindashomiremu kwonka akanyakiira akambweka naamazireyo ekihuumuro kyona. Bambi. Vaaka ya P7. Taine ku yaizire kukuhweraho omu kushoma akakwakiira kyakomaho. Kyakomaho. Waija Nagambira ba maawento noona nkaba nakuzire nti beitu imwe we maawe we akashwerwa nkahi? Nanye kanyenda kumanya ab'obuzaare bwa tata. Ngu kiturekyere. N'egyo shaaha oku otakatungahoga any information aha by'obuzaare bwa sho. Nkaba ntaine eki nkumanya. Oyeta wa ruganda ki? Oruganda orwangye nkaba oruganda orwabaire runyoreire n'orw'Abahira. Mbwenu nyowe nka orwa maawe. Mbwenu nyowe nkaba nimanya ngu ndi Omuhira. Nambwenu obu naaza kuhika aha kuronda omukazi wangye, nyowe nkamuronda ndi Omuhira. Abahira nibo nibanshwererera ahakuba oruganda orwa tata nkaba ntakugira nta? Otiine idea. Nkaba ntiine idea. Hati ku baatandika ku naabatsigira assignment egyo, 87, baataaha kutureesinga mwine nyina waabo omuhanda ogu yaabaire atooreire. Bo bakaba batwire nibabimanya gye? Bakaba nibabimanya. Akaba nibamanya omushaija owaabaire naakorangana, maawe akaba naamanya omushaija owaabaire naakorangana na mwine nyina. Mbwenu ku naagarukireyo 2008, naamugira nti nkakutsigira aha assignment. Obu naahererukaho 1987, hati niinyenda ongambire obuze okahe. Ka waabaire noomara obwire buraingwa otakagarukire kubareeba? Ekashema hati ahabw'okugira ngu emyaka mingi naagimara omu kushoma, naaza omu kukora kandi n'ahari Kamwengye n'akasente k'okuzayo obumwe oshanga otakaine. Ba ba nyokwento bakaba bari Kamwengye? Kamwengye Kicwamba n'egi shaaha niyo bari. Mbwenu 2008 hati baaba nibwo bandangira obuzaare obwo oku ndaaburonde. Waashanga nibashangwa hi ab'owaasho? Bandangira omushaija nibamweta Tugooma naashangwa omu tauni ya Rwenkoobwa, munyaanya akaba ari muka tata. Nimweta muka tata maawe tata nobu oriya yazaire ahari maawe yaaba atamutaire aha mukono, omukazi we yaaba ari oriya, mbwenu niwe owanyohorerize ngu niwe arangambire tata. Togoma ku naamuhikire hati yangambira byona oku byabaire nibigyenda. Yandangira tata ahu yaagiire n'abaana be ahu bari, akaba bakaguma baine obwo buzaare. Naatandikira aho. So ogwe mukaikuru oba mukazi mukaasho yaikiriza ngu iba aka yaazaire omwana aheeru? Omunyaanya niwe yandangiire tata. Ebya muka tata nyowe tindabigiiremu. Ku bangambiire eiziina rya tata, naayenda kumanya abaana ba tata abandi ahu bari. Abaana bo baakwakiira bata? Abaana ku naabahikire, bandangira omwishiki bamweta Kate. Aine eduuka omu ruharo. Haza ogwo mwishiki nkaba niimumanya emyaka nk'eshatu enyima, kwonka ntakumanya ngu nituzaarwa hamwe. Mbwenu kandi n'eiziina rye ntakurimanya. Nyowe nkaba niimumanya nk'omuntu oine eduuka, owaabaire naaguza chai, obu naabaire ninshoma diporoma nkaba nitushomera Mbarara High School, niho naabaire ninza nkatunga obuheereza, chai, ebitabo ki, nkaba niho naagura. Ntamanya ngu akashagama niko kaabaire nikantwaraho. Mbwenu ku baamundangiire ku naamuhikire, Hati ku naamuhikire anyeeta ati, Ee, ati Master ka waabuzire? Nti haza yobu ogira ngu Master ka naabuzire, hati niinyenda onyakiire omu kitiinisa ekindi. Ati kita? Nti ndi munyanyoko. Ati ota? Mugambira eiziina rya tata. Ah! Angira ati ebyawe nyowe tindabishoboorora. Ogyende oshuume okwife, hariyo omunyanyazi niwe akumanya ebyafaayo, mugaaniire hamwe. Nibamweta Amos Rwangumani, nawe aine eduuka omu Ruharo. Nshuumayo, anyakiira, tuzaho tugaaniira. Obwo waabaire head teacher? Mbaire naabaire headmaster, mbaire naamazire emyaka nka mushanju. Tugaaniira, ambuuza ebibuuzo. Akaba aine ekitabo eki ishe yaatsigireho. Ishe we ku yaabaire azaara omwana aheeru, mbwenu tata ahandiika. Ku yaagiire kuza omu kitabo, yaashanga omu bwire obu omukaikuru aha yangambire obu naabaire nzaariirwemu, omu kitabo naabaire ndimu. Ee, akaba na expectinga omukazi we obwire omu bwire obwo kuzaara, mbwenu naija ndi ow'obwire obwe. Eka egyo yanyakiira. So kwonka sho we tarakureebire kwonka we akamanya ngu akatweka omukazi kandi ashemereire kuzaara omu bwire obu. Okuhandiika ka nikurungi. Mbwenu orugyendo rwatandikira aho. Baamanya ngu niiwe omwana Baamanya ou ngu ishebo niinye. yaabaire ahandiikire. Hati baanyohoreza owa muka tata, kwonka tata ku yaarugire ku ibanda yaafurukira Rubindi. Hati omu mwaka gwa nshanju n'ena yaafa kandi akaba amazireho obwire bukye afurukiireho. Mbwenu abakazi be babiri abu yaabaire aine aha mukono baikirizana kuguza ekibanja, buri mukazi akaza omuri banyaanya akaba niyo yaaguma. Kasha abaana baabo. Buri mukazi akagyenda n'abaana Agyende be. n'abaana be. Okay. Mbwenu baanyohoreza owa muka tata. Ku naahikireyo ari aha buseeri aha, nawe n'owa kunu kwonka yaaba atakuumanya. Ku naahikire ku yandeebire, nkahikirira mukuru wangye, mukuru wangye ati naagira ati naakureetera omutsigazi ogu, ku okumureeba naashushana n'oha? Omukaikuru agira ati owaakushushana nawe hoona shi ka yaafiire? Mbwenu omutsigazi anyanjura, oriya ati mbwenu omwana ogu ati naanshobirwe oku ndaakigambe, naashushanira kimwe na shwenkuru yaanyu, ati kandi mbwenu abantu ngu beehakana abaana. Ati ogu, ogu timukamwehakana, n'omwana waitu. Kuruga obwe, famire yanyakiira, nabamanya nk'abanyabuzaare, kwonka nagira ngu egyo eka eyanyoriire, aha mpa, nyowe tindirugaho. Baakuhaho ekibanja nainga waagura? Ekibanja tibarakimpiire, ekibanja eki nkakigura. Kwonka maarima akangambira akangira ati niinyenda nkushomese, nkukwase ebaruha. Ati ebaruha yaawe ku oriba waagibwine, n'ou ariba ari omukazi waawe, kandi nikyo kiriba kiri ekibanja kyawe. Mbwenu nkaba ninkimanya, naakora kwonka nagira ngu ningya kuguma aha. Ruhanga yangirira embabazi, ekibanja yampeereza ekyo ekikwatana nabo. Amaka nago agari aha rubaju. Chance yaija eta? Omutuura w'ekicweka eki owandeebire oku naakuzire, akagira ekyetengo ky'okuguza omwanya gwe. Yanyeta. Obu waatandikire kukora? Naatandikire kukora n'omu kushwera nkaba naashwire. Nkaba mazire emyaka ebiri nshwire. Kwonka otaine kibanja? Kwonka ntaine kibanja. Yanyeta yangira ati eitaka ryangye nindiguza, noorigura. Esente z'okushomesa obwire obwo zikaba ziri kubi, tukaba nitutunga emitwaro mushanju n'enkumi ishatu. Kandi ekibanja naakigamba zingahi? Akaba nanda miriyoni emwe n'emitwaro kinaana. Eshagama ya Yesu. Waamaraho ota? Hati okumaraho kwangye, Nkaba nyine emitwaro 24 nyowe n'omukazi wangye aha akawunti, twazimuheereza nka dipoziti. Shwenkuru akaba ari akaba aine ebintu bye, kunu hakaba hariyo omushaija nibamweta Kamuhangire akaba naaguza akafuna. Eh! Kafuna ekaba yatandikire? Kare kare ekatandika ira. Naaza ngiye kuguzayo miriyoni emwe. Yangira ati iwe esente n'okuziiha hi? Nti ka ninkora n'omukazi wangye ka naakora, timuza kuzibaasa ati ogyende. Oreete shwenkuru yaawe abe niwe yaaziguza. Ati reero iwe, abe niwe yaakwemererera, ati reero iwe na waaba nooshashura, nyowe ngume nimbanza shwenkuru yaawe. Esente yaazimpa miriyoni, naagireeta naagishashura ow'ekibanja, naatandika twaguma nitukora nitushashura. Hati nihaingana ki aha? N'omwanya muhango hariho acres nka mukaaga. Ii! Ka nihahango. Toraguzire ahakukirana n'aha kwa shwenkuru? Nga kwa shwenkuru nihahango niwe akaba aine eitaka rye ni ringi so natuura aha amaka gangye naija nagombeka aha nazaarira aha na hati niho ndi. Okay mbwenu obu obu wazaarira aha n'obu watuura aha. Hati nitwenda kubanza twareeba omukyara ou waamutunga ryari? Kandi omukyara ogwe n'oha? Hati omukyara wangye nibamweta Kyomugisha Lilian. Nazaarwa aha Kiyenje ekya Mbarara haihi na Rwentanga. Nkamureeba omu mwaka gwa rukumi orwenda kyenda na mukaaga nk'omu kwezi kwa ikumi na kumwe aho. Omuree naakora ki? Nawe ndi omushomesa. Nawe akushomesa Rwentanga? We arikushomesa kunuya Bushenyi. Kwonka bamungambira obwire bw'okushwera bukaba bwahikire. Bamukugambira shi oku orabizemu akarango k'okuronda omukazi? Aa hati bakaguma abanyakashara manya ngu kwonka toronda kunuya omukazi okashwera. Mbwenu ekyetengo nanye nakigira obwire bukaba bwahikire. Okaba oine emyaka nkengahi obwo? Nkaba nyine emyaka 27. Eeh, okaba otakakuzire munonga. Kwonka nabwe niyo egyo. Kandi nabwe nkanshemererwa nimba nashwire kwonka nogira ngu nkaba ntiine by'okushweza. Mbwenu mubona omuntu amunyetera. Omushanga hi? Mubugana omu katawuni aho nibakeeta omu Bubare ahu bamunyetiire omukazi nimwo yaabaire naatuura amundetera. Bakurangira ngu hariho omwishiki w'omushomesa? Nabo bamugambira bakaba bamugambiire ngu hariho omuntu arikukwenda. Mbwenu tubugabugana omu kaju k'ogwo mukazi. Akaba aineho. Nk'eri eka ye. Okay. Mureeba? Mwena mutaayayamu? Twena tutaayayamu. Tureebanira aho. Tugaaniirira aho. Omuree naashusha ki? Of course akaba aboneire, akaba ari omwishiki muto w'emyaka 23. Nsiimwe. Oku otaaha omu mutima gwawe orikugira oti ku ndiza kushwera niinyenda nk'omukazi arikushusha ki? Nkaba ntuura niinyenda omukazi w'emibiri ebiri kandi w'omushomesa. Akaba nkampurira nibamanya ngu abakazi b'abashomesa nibagumisiririza embeera kandi embeera ezangye nkaba ninzimanya. Mbwenu nkaba niinyenda omushomesakazi. Ka waabaire waakirugiremu shi waabaire gye, waabaire omushomesa kandi embeera ekaba ekiriho? Kwonka hakaba hakiriho ebindi, nkaba ninyereeba tihaine eki oine, tokagizire kibanja, mbwenu noronda omuntu owaakubaasa kwija akakugumisiririza mpaka mukibwine. Mbwenu mubuuze ahu arikukorera, angambire eishomero eri yaabaire naakoreramu kugira ngu obundi ku naakwenda ngu twije tugaaniire ebikurenga aho, mbe niiwe namushanga aha ishomero. Nikwo naakitwarize. Omwishiki nawe takugumira oreeba yaikiriza. Angambira eizooba eryo turagaaniira by'okushwera, okwe nkamubuuza ahu arikukorera. Ekyabaire kiri eky'amaani n'okureeba na n'okusiima. Kandi ku waareebire waasiima. Okay. Ahabw'okugira ngu nkaba nindiga kuru naakora puroguraamu, naija naamushanga aha ishomero. Naamwanjurira enshonga yangye. Omurundi gw'okubanza Yaagyakiira ata? tiyagyakiira eizooba ry'omurundi gw'okubanza. Yangira ngu we takabaire akiine ebi arikwenda kubanza kukora owaabo. Naakwata omuhanda gwangye naagyenda. Kwonka waagyenda nooteekateeka ki? Naagyenda ninteekateeka nti yaayanga nti mbwenu shi naakuronda ahandi. Mbwenu ku naabaire ningaaniira n'abandi, bangira ngu nkashusha ngu akaikiriize omurundi gw'okubanza. Ngu iwe oije ogarukeyo. Mbwenu nkaba mperize kutunga akashaara kangye naahika Ishaka naapangisa emotoka. Otyo? Wapangisa motoka? Naapangisa motoka UBD 611. Aha. Nooza hi? Ninza aha ishomero rye ahu yaabaire naakorera. Gwe omurundi ogw'okubanza nkaba ngyenzire na bodaboda. Naahikaho. Motoka yapakinga? Motoka yapakinga. Oine ebi waaba oguzire? Ee, nkaba nguzire omugaati ogwo oguri yero omunda na kiro ya shukaari. Otyo? Nk'owaaba naafutaahira omuntu aha murimo. Yaanyigurira akaju ke twazamu twaganiiraho. Motoka ekiriho ahu epakingire? Ee, ekaba nkaba ntagipangiise. Eizooba ryona? Twaza omu nju twaganiira. Yaara omushaija yaagira omuramwa, omushaija owaija na motoka. Ningira nawe akasigara n'ekiteekateeko yagira ati obu yaakigamenya nawe akenda kubanza kukirohoozaho. Twakigarukaho enshonga. Kwonka nabwo tiyaikiririzaho edakiika egyo. Ebintu bye akabyankiza amaani. Nagaruka omu motoka twagaruka twagyenda. Ku twakira Ishaka owa takisi. Owa takisi wamugambira enshonga eriho? Namugambira ekyabaho. Yangira ati aha, ati tikwo barikwikiriza bati, ati hati eki turakore ka tugarukeyo. Eizooba eryo ryenyine? Eryo ryenyine eryo. Twagarukayo. Rukaba ruri orwakataano. Nagaruka aho nti maana nhotoka ti kashi ka nagamba nti aa nzaho mbwenu ngambe ebyangye ebingi. Nyehozaho nk'ebyaitu Hati by'abashaija. owa taxi we akakugira ngu mistake ei wakora neeha? Owa taxi we akangira ati takubaasa kwikiririza kwonka ka tugarukeyo tubone kuhwa amatsiko. Twagarukayo oba nawe yaaba ari aho ky'okugira ngu mpangise omurundi gwa kabiri gwo okakimanyire. Ak'esente aka nkashashura ez'emirundi ebiri. Ningira we akatwire aine obukodyo. Aka nkashashura ruutu eri ey'okubanza, nashashura na ruutu eya kabiri. Mbwenu ahabw'okugira ngu nawe akaba nayenda kutaha owaabo omu wiikendi, timbarara, hati nanye niyo naabaire niinyenda kugaruka. Mugira nti mbwenu reka tugyende tukwewa nonda kutaaha katugyende. Motoka keriho. Motoka eka nekukoma ishaka. Yes. Tugishutama mu motoka yitu. Akimanya ngu wapangisa shi? Eeh akaba nakimanya ngu napangisa. Kandi hoona we akaba nagira ngu esente nyowe naziiha hi? Tugumizamu Yes. tuhika ishaka motoka ekoma aho ngishashura tukwata taxi. Mbwenu kutuhika aha kiyenje ahi yabaire nakurugiramu, mugira nti kwonka toreka tukabanzaho mbarira. Aikirize. Kwonka nanye omu kugaaniira nawe ndeba ngu yaikiriize. Hati Mbarira muza kwendayo ki? Kashi hati Mbarira tinaaza kumworeka nyokoromi. Arasha omuntu akakugira ati ego naikiriza, iwe oti oti naaza kwanjura. Omu bigambo nkaba naamureebire ngu yaikiriza. Mpika Mbarira ngira nti omwishiki naamureeta. Nti mureebire ati n'owankahi? Amutaasya ataaha omu ofiisi nawe amuramutsya tweyanjurira n'owaabo n'obugyenyi bwatandika. Ataaha nyiza muforowinga kwenda kumanya twaza omu by'okucwerwa ebintu manya hati twaza omu bushwere obugyenyi bwatandika twaronda kigambo obugyenyi embaga yatandika. Twatandikira aho aha kujuga oijuke ebyo byona obibaho. Kuriya bakagaba bangize ngu bari haihi twakuha niwe omukazi wawe enjuga notingigira nta Togigira. Kwonka ekirungi nyokoromi niwe yabangize ngu ndonde omukazi mbwenu eshaaha yokujuga kuyahikire batusharira ente mukaaga ente mukaaga tingiraho neki tingiraho nemwe mbwenu bambuuza ngu hati mbwenu twakabitwaza tuta mbwenu shi nitubitwaza tuta nyowe nimbaasa kubona ente egi emwe. Nagura ente yangye. Mukaaga bakaba batakubashariraho. Abakashariyo nokaba nobabasa bakaba batandikiire ente 12 twahozahoza twahoza twahika aha nte mukaaga. Mbwenu eshaaha y'okujuga nagura ente yangye emwe. Ori omukaikuru wenyine owandeesire muka ishento maawe nawe yaataho nawe yaataho emwe akaba aine ente ze. Nyokoromi nawe yaataho ibiri. Haburayo ibiri. Haburayo ibiri. Shwenkuru yaataho emwe. Hati tugira ngu katujuge itaano emwe tugisigarira. Shwenkuru ku abireeba aine akaba ari omushaho aine ekitiinisa ensi yoona ekaba neemumanya. Agira ati hoona shi barakihurira bata ngu tujugire ebicweka? Agira ati aa na n'egi nayo katugiteho. Ente mukaaga zihika tujuga. Kwonka noshusha naiwe okababeera omwana murungi. Naanye nkaba ntari mwana mubi. Nkaba nimanya kukora, nkaba nyine emicwe mirungi nkaba ntakabateeza mutwe, twajuga. Twaza omu puroguraamu z'obugyenyi, omu mwezi gwa kataano gw'enkumi kyenda rukumi rwenda kyenda na mushanju gwataahamu, twaza omu ruharo twagaitwa, omukazi wangye naamureeta aha. Mutakatwire hamwe mukabanza Tukabanza mwatereeza? twagaitwa. Aka famire egi n'eka nungi y'Abakristaayo. Twagaitwa. Natandika family. Mukama abahe abaana bangahi? Mukama yatuhereza abaana bana abu twineho obwahati. Bakaba bari mushanju kwonka babiri bokubanza bakatwarwa na ondijo ahagati aho nawe yaija yatwarwa kwonka twine abaana bitu bana. Hati abaana nibingana ki? Abaana ni bakuru ahakuba omutsigazi omukuru nakora Mbarara akashoma yaheza akashoma industrial and design. Industrial Art, naakorera Mbarara, omwishiki ariyo naamariira omwaka gwa kabiri omu yunivasite, omutsigazi yaheereza siniya ya kana owa kashatu kandi omwishiki waitu last born agiire omu P6. Bambi. Nirwo ruzaaro rwaitu oru twine. Naarureeba. Nitwenda kugaruka aha bintu ebindi ebyawe nk'omuntu Ahakuba okozire emyaka mingi ori omushomesa, ori head teacher, waija waaba na assistant lecturer, so Obaasize kwekorera ki iwe? Okwihaho eki ekibanja eki waaguzire aha, ebindi obaasize kwekoreramu ki? Ebindi ebi mbaasize kukora, ekibanja tikugira ngu n'eki kyonka, aa nguzireho n'ebindi. Oku ahu tukuriisiza ente zaitu. Oine n'ente? Twine n'ente n'obu zitari nyingi kwonka nazo ziriho. Nka zingahi? Zikiri nkye mbwenu zikiri nkye mbwenu zaaba zitakahikire ikumi niziba zitari nkye. Kwonka nizikuha amate tokugura amate? Zaaba nizikamwa nitukama, zaaba zihwisize nitugura. So tubaasize kugura ebibanja ebindi, twashomesa abaana baitu kandi naitwe twashoma. Ahakuba n'omukazi wangye nawe akashoma akaza kuhika aha kuhuumura akahika aha level ya diploma. Ahuumwire already? Ahuumwire. Yeah, akozire early retirement. So mbwenu nizo ezo, titwine bingi ebi twakozire. Oyetebeekanisiize ota retirement? Retirement oku ngyetebeekanisiize, nkatandikaho eishomero ryangye rya Liborite kugira ngu nyentsya ku ndiba naahuumwire kandi ntariza kubonabona. So eri ishomero n'erya secondary, n'erya primary, ni nursery? N'eishomero rya primary, niriruga aha nursery kandi rihika aha kibiina kya mushanju. Kandi rishutami aha kibanja kyaitu. Torikupangisa? Titurikupangisa. Obuzimbe bukye obwombekirweho tubweyombekiire. Omukyara wangye ni mwari niwe arikureeberera obwa hati naanye n'obu niinyija nkamuha emikono kwonka naaheza kuhuumura naanye niinyija kwija ninshutamamu kandi eishomero niryongyera kubonera. Noshanga kirikushusha ki kugira ngu oine ori director w'eishomero kwonka okiri head teacher somewhere noreebererwa tiharimu conflict of interest? Conflict of interest terimu because ku naareebire yaaza kuzamu nikwo kugira ngu omukazi ahuumure hati abe niwe yaazamu. Reero nyowe ngume aha murimo gwa gavumenti mbwenu n'obwa dayirekita niwe ariyo naabukora. N'obu araabe nankonsarutinga haagira ekyarema kwonka niwe ari omu ishomero mbwenu nyowe ninza ndi ovasiya. Hariho omuntu abantu abari aha puroguraamu abatwireho aha nibakureeba Nibenda kumanya bo omuntu akaabiikira ata nyentsya, omuntu akaaseevinga ata, akaabiika mu muringo ki ahakuba iwe waagira ngu oine ebibanja, iwe okaba obiika ota kuza kuhika aha pointi ey'okwegurira ebibanja? Hati nyowe itwe embiika eyaitu okukwata esente kuziteeka aha akawunti kikatugumira, hati itwe nituseevinga indirectly turikurya looni. Iwe n'omukyara mwembi? Nyowe n'omukyara. Mwine joint account? Aha, twine accounts ezikurabaho emishara, joint accounts tuziine kwonka hariho n'ezindi ezikurabaho emishara yaitu. Ngyenda nogyenda oza omu banka bakuha loan yaawe y'emyaka etaano, ezo esente ozisipendinga omurundi gumwe ozigura nk'eitaka, hati ziba indirect savings zaawe ahakuba okusevinga esente z'okugura ekibanja ngu ozite aha account zigumeho nizehiipinga kigumire kwonka ku nkurya loan Nyowe indirectly nimba nasevinga. Okay. Orya loan baguma nibagishara Baguma nibasharaho, nibagishara nibasharaho. kwonka iwe ekibanja kyawe already oriyo Mba nokikozesa. nkiine, mba ninkikozesa. Emyaka etaano ekihwa, ngarukayo, banyongyera ezindi, ngaruka Ogira ngura ekindi eki ahandi. wayongyeraho. Okay. Emyaka etaano ekihwa nanyenda kwombeka ekizimbe aha ishomero ryangye, nzayo bampa miriyoni ikumi, nyombekaho ebi ndabaase. Ezo nizo savings itwe nikwo turikukora. Mbwenu nyowe nimpabura abo abataine sente z'okwemariirira kugira ngu nibabaasa kusevinga esente bazite aha akawunti zigumeho. Yaaba naabaasa kurya looni kandi akagishashura, akagira obuzaare burungi na banka, ogwo nagwo n'omuringo gw'okusevinga. Okukira munonga abo ab'esente nkye kandi itwe tureebire eki atukorera. Imwe kibakuriire kuba muri abashomesa mwine omushaara gwa gavumenti. Hariho abantu abataine mishaara bari okwe nibeeyiiya nk'ebigambo by'ebiro ebi. Baine obu burimu harimu otuduukaduuka kwonka bari aha puroguraamu Hati bakureeba enkoko neeshonda aku erikumira. Ku orikuba otaine mushaara gwa gavumenti waaba oine akashaara aku orikukorera nk'abakozi abangye abu nyine aha, aka naanye haine abu nyine, nawe na Actually, nawe niiwe ori director, ndi oine director, abashomesa. nyine abashomesa, nyine abakozi ahakuba eishomero ririmu abashomesa ikumi, ryine abateeki, mbwenu naanye gavumenti ngikwatiireho abakozi haihi nka 13, mbwenu bo nabo baseevingire kurugiirira esente ezi barikugira bata? Ezi barikutunga. Ezi barikutunga. Taraseevinge nkaanye ori aha mushaara gwa gavumenti, we aseevinga nk'oku arikugira ki? Ezeye nabaasa kuzitwara agureho embuzi asevinge omu mbuzi ye. Aka yazitamu niziba nizikora amagoba. Okay. That's nice. So, nitwenda kuza aha magara gaawe nk'omuntu. Leisure time ogitwaza ota? Leisure time egi tinkukira kugizamu ahabw'okuba nyowe aha murimo ningyenda orw'okubanza ngaruka orwakataano. Orwamukaaga n'eizooba ryangye ry'okusiiba omuka ndikukora emirimo yangye kuruga omu kasheeshe mpaka omu mwebazyo. Oriyo nookora? Ndiyo ninkora. Ori omu rutookye, ori omu rutookye, oza omu faamu okoma aha hakomorokire, emirimo egyo emirimo nk'egyo eyaitu y'abashaija. Sande n'eizooba ry'okushaba. Ahakuba omu kanisa ndimu munonga. Nkozire emyaka mingi nk'omukuru wa Kristaayo w'ekanisa yangye y'omuruka. N'obu nahikize obwire nkahuumura. Nkozire emyaka mingi n'egi shaaha ndikukora nk'omubiiki w'oburiisa. Aka naaza omu myaka nka 20 ndi omu ofiisi egyo, mbwenu ngimanya nimanyisa ngu Sande nimba ndi aha church. Mbwenu leisure time yangye niyo egyo. Nkigiraho akaire omu weekend nshuuma nza omu kitagata nza kweyihamu oburuhe. Oza omu kitagata oza kwoga? Nza kwoga. Kasiki kiri hariya. Shi ekitagata eki kibainiire omugasho muhango gutyo? Kandi mbwenu ka nooba orwaire ekisenyiga okizamu, waanaaba, waanywa aha maizi ga kasyosyo okakira. Nooganywa nooganywa? Gariho ag'okunywibwa gariho. Amaizi ago nigaba gari amayonjo kumara kugira ngu nooganywa? Ahakuba nigatabura noogareeba gari nk'agari aha mahega nigatabura. Kandi gaine n'omubiri murungi munonga ag'okunywibwa. Omireho ekikopo kyawe ky'amaizi obaho. So ekyo weekends enyingi nimba ndi omu kitagata. N'ahabw'ekyo leisure time yangye nikwo nkugisipendinga ntyo. Kwonka hariho obu waariireho life shi? Life tindagiriire, ahakuba eki yaabaire ntakabaasa kugiriira, naakugira ngu nkakurira omu ka y'abarokore. Kandi eka eyaabaire neekunda okukora, mbwenu buri kaire okaba ori occupied. Obwire bw'okuzenga kuza omu tawuni kurabarabamu bukaba butakubaasika. Mani na n'omukaikuru na shwenkuru bakaba batakubaasa kukwikiriza ngu nangwa waatooroka eizooba na rimwe ngu niiwe waaza nk'omu dansi. Mbwenu okazina nkoga dansi? Dansi nzi eza hati eza bukuru twabaire abashomi. Kwonka eri dansi ez'obuto kikaba kitakubaasika. Mbwenu toine n'eibaare rirungi ryona eri orikumanya? Amabaare nangwa tigakaba kandi radio niziba zitakugateera. Mbwenu ni nk'eibaare ki rimwe rirungi eri okunda munonga? Obwa hati nyowe eibaare eryatsigireyo omu bwire buriya obw'obutsigazi hakaba hariho eibaare bakaba nibaryeta mukombozi. Otyo? Eibaare eryo nkaba nindikunda. N'okugira ngu amaraka gangye tingeesiga omu kweshongora naanye niinyija kurikweshongorera kwonka nkaba ndikunda munonga. Kwonka noobaasa kutayo nk'akadongo ka Aka nkagira biiti. ngu wamaazi amena wuuka omukombozi wamaazi amena kwonka ntakumanya eki ebyo nibimanyisa kwonka nkaba nindikunda munonga. Oba mukombooti. Ku naizire ku naagura na kaseti yangye, eibaare eryo niryo naataire aha kompakiti. Rya mukombooti. Rya mukombooti aka nkaba nindikunda. Oh, okay. Mbwenu hati omu biro ebi ebya hati ni nka kyeshongoro ki eki orikukunda munonga ahakuba biriya okarahuka kubirugamu? Hati ku naagiire omu kanisa ekyeshongoro n'abaana bangye nibakimanya. Hariho ekyeshongoro nibagira ngu n'embabazi. Turabiremu. N'embabazi, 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 n'embabazi. Amaraka. N'embabazi, n'embabazi, Ruhanga waitu aine embabazi. Ekyeshongoro ekyo nikinkwasa because nateera flash back ahi zitaba embabazi ninteekateeka nyowe tinkubaire ndiho ninga tinkubaire ndi ndi nkaabaire ndi omu mbeera ezindi. So nambwenu twaba turi omu kushaba kw'eka yangye ekyeshongoro ekyo nikirabamu kandi n'abaana bangye nibakimanya ngu ninkikunda n'omukazi wangye naamanya ngu ninkikunda ekyeshongoro. Oine nk'efumu nainga shi omushororongo gwa Baiburi nainga quotation ei obugaine somewhere ekushemeize munonga ei orikubaasa kutugambira? Zaaburi, Zaaburi ya abiri na ishatu, omushororongo ogwa kabiri nigugira ngu Yesu niwe omuriisa wangye, ningukunda munonga ahabw'okuba nyowe kyona eki ndikuza kukora nimpurira nyine amatsiko ngu Yesu yaaba ariho. Obu niwe ari omuriisa, ninteekwa kukitunga. K'ebiri school fees, omuriisa ariho, naija kugimpa. Yaagaba aine n'embabazi. Ku baraabe biri eby'okurya, niwe omuriisa kandi aine n'embabazi, nibiza kuboneka. Naaba ninza aha rugyendo, niwe omuriisa, niwe aine n'embabazi. Mbwenu ogwo omushaho egyo zaaburi nenkorera munonga. Y'abiri n'eshatu. Beitu shi obu waaba ori muto, ni nka mizaano ki ei waaba okunda kuzaana? Emizaano ei naabaire ninkira kukunda kuzaana nkaba ndi omuteezi w'omupiira. Nambwenu n'obu naabaire ndi omu koregi, National Teachers College Kakoba, nkaba ndi minisita w'eby'emizaano. Nkaba ndi omuzaani murungi w'omupiira, n'omu koregi nkaba ndi omuzaani w'omupiira, ku naabaire nza omu namba ibiri, n'owaabaire aba nanda kwijayo, akaba naamanya ati waashangayo booroba tokurugayo. Buzima. Nkaba ningizaana gye munonga munonga. Mbwenu hati ezi tiimu ezahangire ezi mpurira abantu barimu, iwe oine tiimu ey'okuhagira? Hati tiimu nangwa nkaija ningira ningira Bukulu ekaija yaazamu, Arsenal ningihagira kwonka mbwenu ku naagizire bingi tokaahurira ngu ndi aho ngu niinyirukanga ninza omu by'emipiira. Kwonka ningihagira na twaba turi omu ka yangye abaana twaba turi omu kuhakana nituba nitugureeba aha TV nibakimanya ngu nyowe ndi omuhagizi wa Arsenal. Omuntu yaaba ari muto hariho obu arikuba naareeba omu maisho akagira ati ku ndikura ndaaba eki, ku ndikura ndaaba eki, iwe okooyegomba ki? Ekyabaire kiri ekyetengo kyangye ndi muto, nkaba niinyegomba kuba omushaho. Omushaho? N'okugira ngu okatandikira aha kureeberera abashaho kwozya emyenda yaabo? Nkaba nkunda abashaho oku baabaire nibareebeka omu yunifoomu yaabo. Kandi nkangira ngu ekyo ku kyakundema, hati mbe omusirikare. Nambwenu omu myaka y'obuto nkankira kukora embundu zangye omu bigogo, omu bitumba. Nkankira kuzi, nkaba nimanya kuzikora na n'omu biko. Mbiija nkore embundu yangye ahakuba nkankira kuba ninzireeba. Abaserukare bakaba baraba omu, ngireeba oku ekozire, mbwenu nkagira ngu naaba ntabaire mushaho, mbe omuserukare. Kwonka mbwenu omuri ebyo byombi tihaine eki naabaire. Yantwara omu ki yaaba antebeekanisiize. Aha myaka ei oriho oine ekintu eki orikwefuuza eki orikuhurira ngu tokakozireho kurugiirira aha byetengo byawe, oti given opportunity niyo nikyo ndikukora nainga noohurira ekirooto kyawe kihikiriire? Hati nyowe ekintu eki nkuhurira niinyenda nti Mukama ankozese ntakarugire mu magara g'ensi egi, nyikare ndikubona school fees y'abaana bangye. Ahakuba nanyowe niinyenda nyentsya naaba ntariho eiziina ryangye rigumeho kandi riteekwa kugumaho abaana aba baaba baine ahi bari. Omwe aba ari omu ofiisi ei arimu bamanye ngu n'omwana wa nanka, ofiisi egi n'omwana wa nanka. Nambwenu abaana bangye boona baine eiziina ryangye, baine amaziina gaabo kwonka n'eryangye baryiine. Buri mwana weena nibooroba booroba booroba n'obu ndiba ntariho baramanya ngu booroba akaba ariho. Mbwenu ekyo Mukama ninkimushaba, ebyatsigara ebyo nitugumizamu nituronda mpora mpora kwonka abaana bangye school fees. Okunda byokurya ki? Ebyokurya ebi ndikukira kukunda nyowe nkakurira omu bitookye, ekitookye ninkikunda kandi na n'akaro, ebitookye n'oburo nibyo byokurya byangye ebi ndikukira kukozesa. Obiriisa mboga ki? Turi abahingi nituhinga ebihimba. Omukazi wangye naamara kuhinga ebihimba, naahinga ebinyeebwa, naahinga obushaza, mbwenu ezo nizo mboga ezi turikukira kukozesa. Kandi araba aziteekire gye zitacwekire amaizi, ziri emboga nungi kugira ngu n'omugyenyi yaaba atutomera nimurya, nawe areebe ngu zaaba ziri emboga. N'ekyo nakyo kiriyo. Then atungikaho, naakira kutungikaho greens, eshwiga hamwe na doodo. Nk'iwe omuntu omushomesa omazire obwire bwingi omu baana, noijuka generation eyaanyu orikushoma, nooreeba ebya hati, ni bintu ki ebi orikureeba okareeba okaaba noohurira nooyegombamu change ngu obundi obwa hati tibiri birungi nk'obwire bwanyu nainga shi nooreeba ebya hati biboneire kukira obwire bwanyu? Eby'obwire obwaitu bikaba biri gye, ku nkureba generation egi eriho, Emitwarize yaabo tindikugikunda. Kwonka omu bwire bwaitu tukaba twine tukaba tuheereza abantu barikutukira ekitiinisa. Kuhika n'aha rurengo rw'okugira ngu waaba okuratiire nk'omuntu naatsindika nk'egaari ori omwana w'eishomero yaahika nk'aha kashozi ogimwihaho ogimutsindikira ogimuhikiza aha mutwe gw'akashozi akiba nayenda kukutaho kukutwara akutaho akiba atakwenda avuga egaari ye agira ata? Kandi ohurira otaine Kandi ohurira otaine otaine buzibu eibanja. bwona. Anarayika abaana aba hati wamuha nk'egaari oti tsindikaho, waaba oteerinzire yahika aha kashozi naavuga agyenda, Naakusiga. hati iwe oba niiwe wamukurata aha bigyere. Mbwenu noreeba ngu discipline y'ebiro ebi Yes. baaba batagizire yaaba eri eka etagizire bazaire barungi bakoorora gye abaana baabo, emicwe teboniire. Kwonka noogira ngu habaireho ki? Ekimazire emicwe omu baana niki? Ekimazire emicwe omu baana ninteekateeka ngu tukopire emicwe etari yaitu. Twekopire emicwe y'abajungu koz abajungu baine oku barikutwaza ebintu byabo. Nikyo orikureebera omwana hati wamugira oti iwe omwana waawe okaba noshiisha atari mwana ou orikuzaara takakuhurira. So nyowe nambwenu ningira ngu abazaire begarurire obushoboorozi bw'okureeberera abaana baabo. Nambwenu nyowe nikinsaasa munonga waaba ori nooreeba omuzaire ayebembiize omwana wa P2, omwana wa top class ati naamureetsire aha ngu munfubirire andemire. Omwana wa top class aine emyaka etaano, omuzaire amwebembiize ngu naamutwara aha ishomero ngu bamumuhanire. Nikimanyisa ngu ogwo omwana yaahika omu kyakashatu, yaahika omu kyakana, Nakwata ki omubaasa? Abazaire begarurire obushoboorozi. Nobu yakuba ari omwana ari aha university, we ori omuzaire we, ari omwana w'omwishiki omugambire ateeke, kwonka abamwe noshanga omwana wa university ngu takuhaata. Ishe, nyina niwe akugira ata? Nyina niwe arikumuteekyera. Mbwenu shi hati ebyo n'ebiki? Okwo n'okworora. N'ahabw'ekyo twaza kukompeyaringa emicwe y'ebiro ebi. Hati ogwo omuzaire ow'ogwo omwana ku araagira abaana be, yaaba atakumara kweteekyera, we abaana be nibaija kuteekyerwa oha? Kasha hati ekintu tikikuza kusiisikara. Nikyo naakugira ngu nyowe omu buto bwangye abanyoreire mukaba mwareme na nyakwenkuru bakanyegyesa okusa, banyegyesa okuhaata, banyegyesa okuteeka, bakaba bagyenda baza omu kugyesha, nsigara omuka nteekyera abagyesi, abagyesi makumyabiri, ekisefuriya ky'ebitookye, okinyiga, obyokorora obitwara omu musiri. Nikyo orikureebera na hati, nyowe naaba ndi aha murimo owangye, tikikundemesa kweteekyera ebyokurya. Tikiragira ngu buri dakiika mbe nindya omu hoteeri. Ninza omu karuumu kangye, ninteeka akokurya kangye ka kyakiro, reero nende kuteekyerwa, nahika owangye omuka mbanteekyera. Nibagira ngu okushwerwa omushaija arikumanya emirimo ngu nogumirwa. Omukazi waawe ashangiremu buremeezi ki? Taine buremeezi obu ashangiremu ahabw'okuba nitukwatanisiza hamwe. Nomuhweraho? Aha mirimo ei tushemereire kuba tukozire hamwe. Ka tugire ngu turi omu rutookye, nituba turi hamwe. Kwonka Mwaza omuka? Twaza omuka, ninkora eyangye ey'omushaija, naakora eye ey'omukazi. Noobaasa nk'okumwogyezaho ebintu, noobaasa nk'okumweyerereraho enju. Ngaha egyo emirimo ni mikye eka yaitu ninkye egyo naagyekorera. Aka naanye nyine ei ndikukora. Hati mbwenu. Obu akuba naayozya ebyo bintu, obumwe naanye nooshanga nibwo naaninkamu. Obu yaaba naayozya ebyo bintu, oshanga naanye naasheetwire nainga naaba ndi omu rutookye rwangye ninteera amashansha. Mbwenu buri omwe aine emirimo eye. Kwonka iwe nk'omushaija noobaasa kukikora kugira ngu oshangye waayozya nk'emyenda na n'omukyara waamwogyeza, oshangye waakora emirimo ye egi y'omuka? Kwonka ekyo mbe ntakakikozireho, shana n'emyenda eyangye obumwe naaba ndi nk'aha murimo hariho obu kikubaho ka mbwenu hoona oraajwara esaati y'enziro ngu ogijware mpaka okuhitsya obu omuka bakagyozya, waaba ori aha murimo emyenda noogyozya. Kwonka kandi naaba ndi omuka, omukyara naanyogyeza. Tokubaasa kukikora ekyo okwoyegyesa? Tikikabaireho. Ekyo nikimanyisa ngu tokukireeba, tokureeba Nabwo orikukikora. tinkukireeba. Mbwenu shi ku hariho emyenda ye yaagyeyogyiize, mbwenu nyowe ndaaza kuza omu murimo gutari gwangye? Okay. Reka tugire nituhendera kwonka tutakahendeire, ni nk'eiziina ki erirungi eri okwenzire kureka enyima, ritari eiziina eryawe boorobe eri ohaire abaana kwonka legacy abantu bagume nibakwijukira ahari ki ori nka muntu wa muringo ki? Nyowe ekintu eki naakubaire niinyenda abantu bagume nibanyijukiraho naaba ntariho, Eky'okubanza nikyo naatandikire eishomero eri. Tindaritandikire ngu niinye nkuza kushomesezamu abaana bangye nyenka, abangye n'obu nimwo bakushomera nimwo bashomeire. Kwonka n'obu ndiba ntariho, ahakuba eri eishomero niryo ryonka eriri omu kicweka kyaitu aha, omu seero yaitu. Obwana buto obw'emyaka eshatu nibushomera aha. N'obu okubugana akaana kato waakabuuza oti nooshomera hi nkakugambira ngu nkashomera owangye, nikimanyisa ngu eri eiziina tiririrugaho, eishomero eri ryaba riri aha. Egyo niyo nikyo nakwenda kandi nyowe niinyendeza buri omwe kushomesa kandi n'ekyo n'obu nkuba ndi omu kanisa n'obu nkuba ndi nkahi n'obu nkuba ndi omu bugyenyi ninkira kuba MC ningambira abantu kushomesa abaana kandi nyeheereza nk'eky'okureeberaho nti ku ntarashomire tinkibaire ndi ekindi nk'oku naakutebeeza. Omwana yaaba ashomire buri kintu kyona naakitunga. Bishi ku waaherize kumanyana nabo owa sayidi eya sho, hariho obwire obu mukumiitinga okazayo waagikora eka yaanyu nayo nainga noobareeba nk'abagyenyi? Tukwatagana, naaba nyine aha emikoro nibaija, nibaha sipiiki nka baine tata, nimbanjura. Nimbataayaayira mbwenu eka n'emwe. N'ahabw'ekyo nyowe nyine nyine amaka g'ebika bibiri, nyine eka eyanyoreire, eky'okureba nagize ngu tindirigaho aha, aka nka nimbaasa kugura ahandi, mbwenu egyo nayo n'eka yangye ningimanya. Na bariya ni baine tata ni baine maawe nabo nimbamanya nk'abaitu. Nituteererana obusimu, nitutaayaayirana, nibaija aha, ninza mbaraarira, niturya kimwe, nitugamba kimwe. Life neshusha ki eyokweshanga ngu ozairwe ori omwana ogu, toine mwana wokusheyaringa nawe nyoko, toine okakura nosusirwa ki? Omwana owukusheyaringa na maawe nangwa we ariho, hariho omwishiki mukuru wangye owabandize kuzaarwa natuura omuri Tii, maawe akaba yamuzaire ntakazairwe, mbwenu kunkuba nanye nyine eki omuntu agambira munyaanya, owukigambira mwene. Kwonka yo life tikugira ngu neeba eyanguhi wayeshanga ori wenka hariho ekirikukuguma omunda ahakuba hariho obu orikugira ekizibu okaronda ou orakisheyaringe nawe kwonka mbwenu abaana bangye nibakimanya n'abaana kandi aba hamwe ni baine tata nikwo nkukitwara. Ekikunshobera ekimwe ninkigaaniira n'abaana abo nibangira ngu daddy tukikore tuti kandi eki ou nkuzaarwa nawe yaakubaire naakora ndi abaana baakiihaho. Okay. Turikuhendera ebigambo byawe bya muheru orikuhabura abantu abagumire aha puroguraamu nibakureeba, eminyeeto, abazaire, abantu boona obuhabuzi bwawe. Eky'okubanza naaba nimpabura abaana abato abari omu mbeera zitabanguhiire ngu bateehwe amatsiko. Hati Ruhanga we puroguraamu agiine. Nk'oku yaagizire eyangye, bagire amatsiko, eshaaha yoona naija kubakwata aha mukono. Niinyenda kuhabura abashomesa, mwara nk'ogu omushomesa owaabaire naanteganisa n'empare, ku atarashangire omuntu orikukunda okushoma na famire eyaabaire neekunda okushomesa, okushoma kwangye kukaba nikuza kukoma obwire obwo. Mbwenu abashomesa batwarize gye abaana nk'oku baraabashange. Omwana oraabe aine ekizibu, bamureebe nk'oine ekizibu. Beege kutuura nawe, ahi barikubaasa bakimwihemu. Nambwenu nyowe nyine abaana baingi abu ndabizemu. Hariho abaana baingi mbareetsire omu TV West yaanyu abu nkwatiireho, mwabarabya aha air baabona obuhwezi. Nyine abaana baingi aha, abaana barikuhika nka mukaaga batari bangye abu nkuzaara abu nkutuura nabo aha. Mwabashomesa nimbahabura ekyo. Abazaire, okushomesa ti sente, okushomesa n'okukunda ekintu. Bakore ekirikubaasika bashomese abaana baabo ahakuba amaka ago nibaija kugahindura nigaba masya. Kandi ahu baratunga oburemeezi bw'esente bahike omu ishomero bamanyane na bakuru b'amashomero. Omushoboorore ekizibu kyawe eki oine, akyetegyereze akakuguma okimusherekire, we naaza kuteekateeka ngu biri gye, omu kuhendera omwana waawe naaremwa okushoma. Nambwenu nyowe abazaire abangye nibakimanya nkabagira ngu okushoma omuzaire agira ekizibu aije angambire ati niinyija kubugana ekizibu eki, esente tinziine, niinyija kuzibona obwire buti. Naanye ngumisirize. Obwo nibwo buhabuzi obu nkuheereza abazaire n'abantu abandi. Niinyenda kuhabura abandi abakyara abaine abaana abu batazaire ngu boona baboorore. Waahurira ebi naaninkugambira, nkatuura na mukamarumi, naatuura na nyakwenkuru, bandeeberera nk'omwana waabo ou bazaire. Bandiisa, banjweka, banshomesa, hati ndiho. Mbwenu abakyara n'abashaija abandi abaine abaana abu batazaire, ab'okubakwata kubi, tokaamanya nyentsya omwana ogwe akaaba niwe yaabarabya ahagumire. Akaninda omukaikuru wangye kakurwara, mute omu kamotoka kangye, mutware omu irwariro, mugarure aha. Akyenda kuza omu kitagata, mutware. Mbwenu shi ku ataranyoriire, hati obwo obuheereza bwe ogize ngu ahu akubwendera akabuboneireho? N'ahabw'ekyo abantu abo nikwo ndikubahabura batwaze omu muringo ogwo bahwere abantu boona abu barashanga baine oburemeezi. Mugyenzi wangye ori aha puroguraamu kandi aho niho twahenderera. Omugyenyi waitu yari omukuru James Boroba ow'omu kyanga eki eky'omu Kataagu omuri Ibare omuri Igara kandi disiturikiti n'eya Bushenyi. Ogu ni headteacher wa Rwobugaigo Primary School erikushangwa omuri Kashare omu disiturikiti ya Mbarara kwonka nawe ayekoriireho ebye kandi na dayirekita w'eishomero we nk'omuntu ebi akozire ni bingi, ebi arabiremu ni bingi n'emboozi ye twagyehurira kandi ninteekateeka ngu iwe waahurira eri izooba waaba wahwamu amaani noikirizana n'ekyahandiikirwe ekirikugira ngu hakiriho amatsiko aha muti ogutemirwe kushebuka. Buzimazima waaba okiine amagara, eshaaha yoona ebintu nibitereera. So ebigambo yatuhabura birungi munonga kandi n'eby'okureeberaho nabyo twabimureebamu. So nyikiriza tuhenderere aho. And Betty Komujuni, nyine Emmanuel Omucunguzi aha camera, Gerard Katusaba omu kutereeza ebishushani, Privence akampurira, na bagyenzi baitu baingi aha puroguraamu egi tiimu ya Reeba Ahindukire. Niinyenda kukumanyisa ngu puroguraamu egi neetuhikibwaho eishomero eririkwetwa Kyebubura Girls Secondary School eririkushangwa omuri Ibanda. Nimbakunda munonga, nimbendeza ebirungi byonka, mutarugaho.